Nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 17, mweinĩ wa 11, mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi ma Wiper kũtũla mũtĩ President Ruto kwa kũneena ndeto sya kĩvũthya kwĩ atongoi ma ũlei. Ene nthĩ Ũkamba kwendeka kũlũlũmĩĩlya mũũngamo woo kũkwata mbau Kalonzo. Wosany'a wa mawoni ma budget kũtwaĩĩw'a Kitui, ene nthĩ mayenda mawoni moo kũnewa ũito. Na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũnengane syĩki kwĩ makundi ma aĩmi kũmokĩlya kĩ-viasala. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda nũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩnĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nĩ waĩlu ateti kũtũmĩa ndeto sya kĩvũthya kana numano kwĩ ala meũsindana namo? Nĩ waĩlu ateti kũtũmĩa ndeto sya kĩvũthya kana numano kwĩ ala meũsindana namo? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩle tũkwĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mĩthenya ĩtatũ ĩtina wa President William Ruto kũmina ndambũka yake Ũkamba, atongoi kuma kyamanĩ kya Wiper Patriotic Front nĩmaendee kwĩyumĩlya na kũtũngĩthya ũneeni wa President Ruto wa kana ngalĩko ya ũlei ĩthiĩ na kĩlĩko na kana akamenũkya kwakya ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Atongoi aa nĩmaweta kana anoonanĩsye kĩvũthya kĩnene kwĩ mbaĩ ya Mũkamba. Nĩ maũvoo ala tũendee kũmbanĩw'a nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo Meshack David, na tũkwĩthĩwa twĩũnengelelya mo ĩvindanĩ ĩte vaasa. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmendeka kũlũlũmĩĩlya mũũngamo woo maũndũnĩ ma kĩũteti vate kũtolonga ũũmwe wa mbaĩ ya Mũkamba ĩũlũ wa kũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka. Amwe ma ene nthĩ kuma Matũngũlũ maimwenda Kalonzo kũtembea kana kũendeea kumaala nza wa Ũkamba na kũneena na mbaĩ ila ingĩ ĩũlũ wa ũsakũani mũnene wa 2027. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Na ene nthĩ ya vavata mbaĩ ya Mũkamba ĩendee na mũũngamo ũmwe wa kũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na kũthuthya amũnge kũendeea na ĩyũmbany'a kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura kweteela ũsakũani ũla weteletwe. Twenda mũuo, na mũuo wĩambĩĩa vala ve ala me ĩũlũ. Ala twĩ nthĩ ithyĩ twĩyũmbanĩtye kũete mũuo. Ala me ĩũlũ maeke ũtwony'a ũaanĩku. Kalonzo nĩ witũ, nĩtũmwendete. Na tũmwendete, nĩtwonaa tũkĩte umĩla na tũyũka ũlika kĩthekanĩ ndatĩka sya mwĩso. Kwoou Gen Z, osai ivandĩ, mwĩregister nthĩnĩ wa kula, na mũthenya wa kula, mwaitũ, Gen Z, atumĩa, tũyumĩla tũkakũne kula nĩ kana tũkwate kĩla kitũ kĩseo tũũmantha. Lakini ĩla tweethĩwa twooka ũthoosya kula sitũ, anake mayũka mainewa ũkĩ kwakya tene, mainyw'a mayĩemwa nĩ ũthi kulanĩ. Atumĩa mailika mainyw'a mayĩemwa nĩ ũthi ũkũna kula. Mwaitũ mayũka ũvĩndũĩwa vaa nthĩnĩ wa mailika masandũkũnĩ ma kula. Tũũngamei na mũsimamo, tũekei kwĩthoosya. Kula ĩla yakwa ĩla nathoosya, nathoosya vandũ va myaka 5, thĩna mũthei. Ĩngĩ maenda ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũendeea na kumaalũka nza wa Ũkamba na kũmbany'a kura kana kũvoya ene nthĩ ala angĩ kura. O tondũ mbaĩ ya Mũkamba yĩthĩĩtwe ĩikwata mbau mbaĩ ingĩ kũkita kĩvĩla kya ũpresident va Kenya. Wathi vaya Ruto nũnaendie vaya etye kula kwake. Aiasya lelũ ũyũ wĩsĩlaa wa Syaikulu ũendaa naũ, ewa nĩ Kalonzo. Kalonzo vaa kwaku vai lami, nĩ kĩtoo kĩthei. Ti sawa? Kalonzo nĩenda athiũũke etĩtye kula kĩla vandũ. Athiũũke. Ũndũ wona Ruto asembete etĩtye kula. Atembete kyaũ? Atĩtye kula ta aũme ala angĩ. Na yĩla kũtinda atĩ andũ ĩtina, eyũngamye. Ndanatia Raila, Twavalũka myaka 15, o tũatĩĩe o Kalonzo. Kalonzo, mũnyambũ wĩ naw'o ti mũseo, wĩtwa Ruto. Kanamba ũmũtavya Kalonzo yu. Mũnyambũ wĩ naw'o nĩ mũito. Esũvĩa naw'o. Ti mũnyambũ mũseo. Nake yu vo ngũmũĩmĩsya, athiũũke etĩtye kula, aeke ũkoma. Alĩthe kĩsumo, etĩtye kula. Angĩ maiweta kana ĩlembeta ya Ũkamba yĩinamba ũkwata maendeeo nesa ũndũ vaĩlĩte, na kana maũndũ maingĩ methĩawa ma mawatho na kũlea kwĩsa kũanĩw'a nthĩnĩ wa isio sya Ũkamba. Ithyĩ nĩtwatiiwe nza, malelũ maitũ ti maseo. Ve malelũ maĩle ĩtha me lami. Yu lelũ wa Kangundo kũthi Mwala nĩw'o ũthooasya kula sya Kangundo, na ũsu w'onthe wĩthĩawa wĩ o ũvũngũ mũthei. Ithyĩ tũikwenda kwathwa syĩndũ sya kwathwa. Vai kĩndũ tũkwatĩte. Kwoou tũyenda kwathwa. Twenda kĩndũ kyumĩlw'e, twaneenwa kĩkanenganwe. Na nĩenda asye ũu. Ũvande wa syama, ithyĩ ta kũũ Ũkamba, sana sana vaa Matũngũlũ, twĩthaa tũikwatye mũno Wiper. Lakini ĩla siasa syamina ũthela, andũ ala mwĩ ivĩlanĩ na ala mũte ivĩlanĩ, twaĩlĩte amba ũlilasya mũno, tũkamba ũmanya paa yayo steering yakwatwa na ũla tũtanendaa. Na nĩ kenda ndakatũvalũkye, twambe ĩkala ova ivĩlanĩ isu syĩ ĩtina na tũyĩyova mũsivi nũndũ ũũ wĩkĩte ata? Nĩwe ũtũkuĩte. Kwoou ngewa ya kwĩ Wiper na kwĩ Wiper, tũlilasye syĩndũ isu ila kula syathela. Wĩsĩ nesa ketha kula ikũnawa matukũ 9, yĩla twamina 9, etha wĩsĩ matukũ 10 kwĩ siasa, we wĩ ũtũngĩlĩĩlwa. Waĩlĩte asya, ũũ nĩwe ũvĩtie na nowe twĩ nake, kwoou nowe ũtũkuĩte. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ta nzĩa ĩmwe ya kũola ũtalo wa ikuũ ya syana nini ila isyawa ite mbĩku masivitalĩnĩ, ĩkundi ya Ushirika Wema Foundation ĩla ĩtongoew'e nĩ mũka wa minista mũnene Tessy Musalia nĩyanengane masinĩ thanthatũ sya kũinda syana ii kwĩ kaũndĩ sya Ũkamba. Maineena kavindanĩ ka kũtanĩa mũthenya wa tũkenge tũla tũsyawa tũtialĩte ĩvinda, kana National World Prematurity Day, mũka wa ngavana wa kaũntĩ ya Makueni, Mwandu Anita Mutula, nĩwaumbũla kana katĩ wa syana 1411 ila isyaĩtwe mwaka mũvĩtu ite mbĩku, 250 katĩ wasyo nĩsyaisye mathayũ masyo nthĩnĩ wa kĩlungu kya mwei ũmwe syamina na ũsyawa. Mũlei Mũlingi na maũvoo. Ayũywa nũndũ wa kĩlungu kya 13 ĩũlũ wa 100 kya syana ila isyawa ite mbĩku kĩla mwaka vaa nthĩ ya Kenya, Mwandu Teresia Mudavadi nĩwaweta silikalĩ ya katĩ nĩendee kwamya mũvango wa kũsesea amwaitũ ala meũtetheka wa Linda Jamii kwĩthĩwa ũisesea syana isu isyawa ite mbĩku. In Kenya, 13% of babies are born prematurely. That's a very high figure, not very encouraging. To mitigate this risk and under the leadership of His Excellency President William Ruto, the government has advanced the Linda Jamii Health Cover to strengthen primary health care and ensure equitable access to skilled birth attendants across Kenya. Counties are also investing in neonatal care, and it is indeed heartwarming. Excuse me one second. And it is indeed heartwarming that the Makueni Mother Child Hospital, a branch of Machakos Referral Hospital, recently upgraded their neonatal intensive care unit at this hospital. Nzikayonĩ ii, Teresia Mudavadi wĩte nĩmaendee kũsambaza masini sya kũvikĩa syana isu ite mbĩku masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Under the theme, "Give preterm babies a strong start for a hopeful future." First, we are reminded that every child deserves not only to survive, but to thrive, and secondly, that the Okoa Malaika program is walking the talk and putting this year's theme into practice, and has been doing so since 2023. And this we are doing by providing incubators to ensure the well-being of our preterm totos. Ũneeninĩ wake, mũka wa ngavana kaũntĩnĩ ya Makueni Anita Mutula nĩwaweta ikuũ sya syana ila isyawa ite mbĩku syĩ kĩlungunĩ kya 21 kwa kĩla syana 1000 isyawa kaũntĩnĩ ĩĩ. Vaithũkya na moko elĩ nzikayo sya kũnengana masini sya kũvw'ĩkĩa syana, aiweta nĩ mwolooto mwaĩlu kũokoa mathayũ ma syana ii. In Makueni County, we recorded 1,411 preterm births, and heartbreakingly, 250 of those infants did not survive their first 28 days. Behind these numbers are families forever changed and health workers whose daily commitment often determines the line between life and loss. on the 28th of October 2025, in collaboration with NI Kenya, we launched the first of its kind neonatal intensive care unit at Makueni County Referral Hospital in an effort to ensure both preterm and low birth weight infants get a fighting chance. Aĩle maneenea sivitalĩnĩ wa Mother and Child mũsyĩnĩ wa Wote kaũntĩnĩ ya Makueni kavindanĩ kala maovisa ma silikalĩ ya Makueni na ĩla ya katĩ makomana kũlilikana mũthenya wa syana ila isyaawa ite mbiku. Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twĩtaanĩsya na maũvoo asu make Mũlei Mũlinge nĩ kana asyai nĩmathuthw'a maĩkĩĩthye nĩmatwaa syana syoo nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya kĩũvundi nĩ kana kũkwata ũtũĩka nthĩnĩ wa kosi syĩ kĩvathũkany'o ila matonya kũtũmĩa na kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Ũthuthyo ũũ waumw'a nĩ Luke Talam, principal kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Yatta, kavindanĩ kala ĩtongoesye ĩseso ya kũthuthya amũika kwĩyandĩkĩthya imanyĩsyonĩ ithi, ĩseso ĩla yĩkwetwe mbau nĩ ovisi wa imanyĩsyo sya kĩũvundi vaa Kenya, TVET, wĩ mwamba na ovisi wa mũmbunge wa Yatta. Ben Mũsaũ na maũvoo. Talam ewete ta matwaĩsye ĩseso ya kũandĩkĩthya amanyĩw'a isionĩ sya ndũanĩ me ngwatanĩo na maovisi ma Kivu vaa sub-kauntinĩ ya Yatta, na amũika nĩmaĩlĩte kwosa ĩvuso yĩĩ na kwĩyĩandĩkĩthya no kana meyũnge na kũkwata ũtũĩka wa kwĩyendeesya kwĩsĩla koosi kĩvathũkany'o imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi. Kama siku ya leo tumepata wanafunzi 119, na tunashukuru kuwa tunasapotiwa na area MP na watu wote wale tunashirikiana nao. Kuna wafanyikazi wa serikali, NGAO, that is, chiefs, ACC, na wale wengine pia wa ground. Tunashukuru pia kwa kupartner na Ministry of Education. Tuko na representative kutoka Jogoo House, that is TVET, that is TVET, SD TVET. Amekuja na ametuwakilisha, yeye ndio anawakilisha this region, na ametusaidia tukianza hii mikakati. Mpaka sasa bado ako na sisi. Skills ndio tumediscover iko na shortage kubwa sana mashinani. Kiufundi tunapata mafundi ni wachache, watu wa kuweka tiles ni wachache, mobile repair ni wachache, motorcycle repair ni wachache, saloonist hawana certificates, na vile tunaelekea saa hizi ni kuna kazi majuu, na kazi majuu inataka at least mtu awe na certificate ya kutosha ili aweze kuenda aandikwe ama aende apply kazi zile zinapatikana kwa nje ya nchi. Na ũmũnthĩ nĩ mũthenya mũseo ũla ithyĩ ta amũika twethĩwa tũikwata ĩseso ya kũtũandĩkĩthya kũkwata ma certificate ma mawĩa maitũ, nĩkwĩthĩwa nĩtwĩthĩĩtwe na challenges ĩla kwaumĩla ma contracts, especially ma silikalĩ, ũyĩthĩa nĩtũkwendeka kwĩtha na certificates, na unfortunately nũndũ twĩthĩĩtwe twĩ nasyo, tũi fail. So twĩtũnga mũvea kwa silikalĩ nũndũ wa kũtũetea ĩseso yĩĩ katika ground, nĩ kana o naitũ wĩthĩe nĩtwatetheka. O ĩngĩ, Talam nĩwamathuthya asyai maikemakĩe nĩ kwondũ wa fees wa amanyĩw'a moo. Aiweta ovisi wa mũmbunge kĩlio mbungenĩ kya Yatta ta wĩ mwamba namo, no kana kwĩkĩĩthya nĩmaola mũio ũyũ wa fees. Kwa wazazi, nataka niwahimize kwamba wasikuwe na wasiwasi. Najua kenye inasumbua wazazi wengi sana ni mambo ya fees. Hiyo ndio inasumbua wazazi sana. Lakini saa hizi vile tunaongea hivi, tumeshirikiana na mheshimiwa na akasema fees ile tutalipa, tulipe tu shilingi 13,000. 10,000 mheshimiwa atalipa, 3,500 ndio mwanafunzi anakuja kama administrative fees. So total fee ni 13,500. Sasa hii ndio nahimiza wazazi, msikuwe na wasiwasi kustuka ukisema ati fees ati iko juu, 35,000. Hapana. Ũmũnthĩ tũkĩte vana ovisinĩ kusũsya mũndũ kĩla ũkwenda kũsoma, anasakũa kũsoma electrical engineering na driving, na nĩngũtũngĩa mũvea TVET nũndũ wa kwĩtha matonyie ũtũvikĩa kũu ground, tũsome, wĩthĩe no twĩyĩandĩke, tũkenũka kĩmaisha. So, ile tunahimiza nini, wazazi ni kwamba wawe wakisanya wanafunzi wote kwa chief, kwa sababu kama tumepeana mikakati na kila chief anajua area yake na siku ile tunamtembelea. So asikuwe nasema ati kwa nini tujafika. Tunafika kila kona ya Yatta sub county, tuhakikisha kwamba tumesajili wanafunzi wote wa join TVET. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa kumya ũthũkũmi na kũalyũla mĩkalĩle mayelanĩ, Ndakĩtalĩ Salome Biko, yu ewete kana silikalĩ nĩyĩyumĩtye kwĩkĩĩthya kana avungwa nĩmakwata mawĩthyũlũlũko maĩlu ma kũkwata maũvundĩsyo, ũthũkũmi wa ũiiti na maũndũ ma kĩũvundi nĩ kana kavindanĩ kala malekwa methĩwe me alyũku na matonya kũsangĩa kwĩana kwa ũkwati. Biko easya silikalĩ nĩkũseũvya mayela vaa nthĩ ya Kenya kwĩkĩĩthya kana nĩmakwata kĩw'ũ kĩtheu na maũvundĩsyo kĩvathũkany'o. Ũoka kavindanĩ kala weethĩwa aivingũa library yelanĩ ya Jela Baridi mũsyĩnĩ wa Mombasa. Angelina Mose kuma Mombasa na maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala wavingũa library kĩsesenĩ kya Jela Baridi, mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mayela, Salome Biako, nĩwawete kana silikalĩ ĩna mũvango wa kũmakwata mbau avungwa kwa kũĩkĩĩthya nĩmeethĩwa na mawĩthyũlũlũko maĩlu na kũkwata maũvundĩsyo ma maũthũkũmi kĩvathũkany'o ma kĩũvundi na ma moko nĩ kana malekwa makeethĩwa matonya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. The provision of a library within this correctional facility is a transformative step. It signals a commitment that the individuals in our care deserve opportunities for learning, for personal growth, and for self-betterment. Education is a cornerstone of rehabilitation. It equips individuals and it equalizes society. It gives them tools to reshape their lives, to rebuild their futures, and to re-enter society as empowered and productive citizens. Nũkũweta kana nĩmaendee na kwĩkĩa mawalany'o me mwanya kũmamanthĩa itanda imbya na ngũa avungwa, na kũĩkĩĩthya kana nĩmeethĩwa na kĩw'ũ kĩtheu, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũmathangaasya na kũmanenga vinya. Tuliweza kuweka takriban ya vitanda 800 katika Kiambu Prison. Hapo awali tuliweza kuweka takriban ya vitanda 260 katika prison ya Kajiado. Na tulipoanza huo mradi, tuliweza kuweka takriban ya vitanda 450 katika gereza la Nairobi West Prison. Ninyi mmebahatika kuwa na a very visionary OIC hapa ambaye amewawekea vitanda, na najua that progress ya prisons nyingi pia itakuja, tutaweza kusaidia Shimo la Tewa Maximum, Shimo la Tewa Medium na prison zile zingine zote. Ũoka kavindanĩ kala wavingũa library kĩsesenĩ kya Jela Baridi, na ĩla waweta kana nĩkũmatetheesya avungwa kũkwata ũmanyi ĩtina wa kũsoma mavuku kĩvathũkany'o. At its core, literacy opens doors to empowerment, to understanding, to self-confidence, and to self-worth. Mandela's timeless message that education holds power to change the world rings especially true here today. For those in remand facing moments of difficulty and uncertainty, this library will serve as a comforting balm for learning, for healing, and for self-discovery. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ waĩlu atongoi kana ateti kumya ndeto sya kĩvũthya sya kana sya numano kavindanĩ kala matwaĩĩsye ũteti. Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, akasya Mũtongoi TV nĩ ũthũku mũno. It's not advisable for a politician to speak harsh words to its fellow. Everybody should share his or her agenda to citizen. Ukishindwa, enda nyumbani ukalime. Jereda Mwendwa kuma Mwingi West. Mũtongoi TV, ũneeni wa President Ruto naĩ mũthũku mũno na atongoi mevathane na kũanĩa Akenya. Nĩ Mwende Mũteti kuma Kathianĩ Mumonĩ. Ũngĩ akasya, Mwema kutoka Mombasa Chamunyu, si sawa, mtu anastahili kuuza sera zake kivyake kuliko kutukanana. Ũngĩ akasya, Mwecha Katambo akasya, ti waĩlu kuma Mwingi. Nĩ katĩ wa maũtũmani matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nayo kwĩsĩla mũtandao wa YouTube, Reuben Musawa akasya, ĩ Athi River, ye numano iyaĩle, mũtongoi no etye kura akanewa vate numano. David kuma Athi River, syana syatĩĩa mũsyai, mũsyai ambĩĩa kumana, nasyo syana ikaumana. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Endeea kumya mawoni maku, nĩtũkwĩthĩwa twĩmasisya tũtambĩte ũminũkĩlya maũvoo maitũ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩtye. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawa namo. ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ? Kweli kwĩ wau wĩtawa kũowa? Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwata. Neekĩwa mũthungo. 38, 38 consequences. And the 38th consequence was death. Te ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya kwayĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩ yũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathiwa ũkavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbau, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsengy'a ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩlwa mbĩa congratulations ndwĩkũkũmwa. Oyu mũndũ ambĩte pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ athũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o. Ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩna ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Twĩ na kyeva kũmũmanyĩthya kĩkw'ũ kya David Nzomo Musyoka wa Kĩseli. Twĩ na kyeva kũmũmanyĩthya kĩkw'ũ kya David Nzomo Musyoka wa Kĩseli, kĩla kĩneethĩiwe kwĩ matukũ 8 ma mwei ũũ wa 11, mwaka ũũ wa 2025, sivitalĩnĩ mũnene wa Embu Level 5, ĩtina wa kũwaa kwa kavinda kakuvĩ. Anaĩ mwana wa mũtũtia Nzomo Kĩseli na Anne Kĩvinya. Mũtũtia anaĩ na iveti itatũ, na makaathimwa na syana 23, ila nĩ mũtũtia Mbeke, Elizabeth, Syombua, Paul, Nthenya, Mũtindi, Mũtinda, mũtũtia Syonguvĩ, mũtũtia Maũndũ, Philip, Syombua, mũtũtia Kasyũla, Mũtinda Susan, mũtũtia Kĩseli, mũtũtia Nzomo Joseph, mũtũtia Pius, mũtũtia Isaac, Honorable Wanza, Anna, Salome na Katile. Eĩ mwana inyia wa mũtũtia Mũtungi Nzomo, mũtũtia Mũli Nzomo, mũtũtia Mũnyao Nzomo, mũtũtia Iketha Nzomo na mũtũtia Mweke Mũnyambũ. Eĩ ango wa Honorable Francis Mutungi, Honorable Mutunga Mutungi, Lonzi, Engineer Raphael, Honorable Zack Mutungi, Mumbe, Ndinda na angĩ aingĩ. Eĩ na esũkũũe 93, nzũkũlũ 125 na nzũkũũkũ inya. Mũtũtia eĩ mũnyanya wa aingĩ. Kũkeethĩwa na kyathĩ kya mboya nĩ Wakatatũ wa matukũ 19 ma mwei ũũ wa 11, mwaka ũũ wa 2025, kanisanĩ wa Salvation Army nĩ Gategi Mwea. Mĩvango ya kwaĩlya kyathĩ kya mathiko nĩĩendee mũsyĩ kwake, Gategi Mwea, kauntinĩ ya Embu. Mwĩĩ wa mũtũtia ũkaumw'a nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Embu Level 5, Wakatano ũũ wa matukũ 21 ma mwei ũũ wa 11, mwaka ũũ wa 2025, na ĩtina mathiko no mũthenya o ũsu mũsyĩ kwake, ũtũinĩ wa Gategi, Mwea, kauntinĩ ya Embu. Now we thank God for the 107 years he gave you, and we are grateful for the memories, love and lessons that we shared. Enda na mũuo, tata, nĩtũnakwendete. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, winner kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Andũ aingĩ nĩ awau kĩla vandũ mathĩnĩte mũno. Metinda sivitalĩ kũitwa matekũtetheka. Nĩ kũitwa naĩ, kũitwa naĩ. Matesĩ metethekea kũ, ĩndĩ kuma oyu. Ũtanu mũnene kwaku we mwĩkali wa Tala. Yu sivitalĩ wa Nature Vital Wellness Center nũthengeeisye ũiiti vakuvĩ naku. Ndũkanyamae kũthi vaasa kũkwata ũiiti. Twĩ vaa wavĩtũka soko wa Tala, mbee wa kanisa wa ABC, kũng'ethanĩsya na kanisa wa PEFA, wa kelĩ wa matukũ 18 na wa kana wa matukũ 20. Ũka ũkomane na ndakĩtalĩ mũnene wa Nature Vital Clinic, Doctor Simon Kitusawa. Kwa maũvoo mbeange, no ũthoke kana ũkaneenany'a naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. We nũmantha sukulu mũseo, ũla ũnenga mwana waku kĩsomo kĩseo, kyusũĩte ũtũĩka, ũla wendekethetw'e, ũseseei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na mailu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩ mwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masakũ, o ũndũ ũmwe na Mumando, syonthe syĩ kauntinĩ ya Masakũ. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩ na mbasi sya kwĩana, kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740776531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendee na kũmanyĩthya ndiũnengelelya maũvoo ala nĩkũnengeleletye vau mbeenĩ nĩ kana mĩthenya ĩtatũ ĩtina wa President William Ruto kũmina ndambũka yake Ũkamba, atongoi ma kyama kya Wiper Patriotic Front nĩmaendee kwĩyumĩlya na kũtũngĩthya ũneeni wa Ruto wa kana ngalĩko ya ũlii yĩ na kĩlĩko na kana akamenũkya kwakya ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Atongoi aa nĩmaweta ta ũnonanisye kĩvũthya kĩnene kwĩ mbaĩ ya Mũkamba. Meshack David na maũvoo. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa President William Ruto kũmina ndambũka yake ya mĩthenya ĩna vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, yu atongoi ma kyama kya Wiper Patriotic Front nĩmeyumĩlye kũtũngĩthya ũneeni wake wa kana ala ũkasindana namo ũsakũaninĩ wa ũsumbĩ wa 2027 maina kĩlĩko na akamavalũkya kwakya tene. Ũtonya ũtembea na mũndũ wa, nĩnengane example, wĩ kĩng'ei na wĩtembea na ing'ei, na ũyambĩĩsya kũuma kyaũ? Ing'ei. Nĩtakwatĩanĩa? Nĩmũkwona? Yuĩ, mũndũ etembea na atongoi ma Ũkamba. Na isyoka yasya Akamba nĩ kyaũ? Na atumanu. Na Akamba ala mevo, asu atongoi asu maikũnanga kyaũ? Moko. Nũũ ũla mũtumanu? Ala maumwa mũno nao. O na ithyĩ tũineeumwa. By the way, ithyĩ tũineeka ata? Ala maneawa mai na akili nĩ kyaũ? Na asu nũndũ wa ũta mbaĩ. Ĩvu yaku ti yo Kenya. Maineenea kĩsionĩ kya Kasinga Mumbuni North kaũntinĩ ya Masaku, atongoi aa matongoew'e nĩ ngavana wa kaũnti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩmatũla mũtĩ President William Ruto, maimũweta ta ũnoonanisye kĩvũthya kĩnene mũno kwa mbaĩ ya Mũkamba na mũtongoi wayo Stephen Kalonzo Musyoka. Vaa Wavinya aiweta kana Ruto ananeenaa ũu nũndũ nĩwĩsĩ kana Kalonzo nĩwe ũkamwĩnũkya ũsakũaninĩ wa 2027. It is clear in my heart. Kalonzo nĩwe ũkũtw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya. Nye ndyaaĩw'a ũndũ ngwĩw'a yu. Nĩtwakwatĩanĩa. Ndinaĩ Kĩkũyũ ĩso yĩyai. Mwĩnatwonie twendete kũu. I am telling you. Nĩneeiwe. Ithyĩ twĩ namo, na angĩ twĩ namo, twĩambĩĩsya na kula milioni 12. Ũyũ akatũkwatĩa va? Na for sure, mo nĩmaisye Kalonzo nĩwe meũnenga kĩvĩla kya kyaũ? Kya ũsumbĩ. Kwoou-ĩ, nĩmũkũlya-ĩ, andũ aya meũthi maianangĩa mwana witũ-ĩ, no tũmina no namo kwĩ o masaa? Nĩmwĩsĩ ve tũulua ndũĩ? Twĩ tũulua kyaũ? Ndũa. Na mwaitũ ambĩie-ĩ, kĩmena kya mũndũ wa mũndũ kyonekaa methonĩ, na kĩla kĩngĩ kyonekaa ngelenĩ mwene aivĩndũka. Nye ndi ndũũ na kyaũ na tũulua ndũa. Kavindanĩ kau, Wavinya nĩwatũla mũtĩ atongoi ma Ũkamba ala manathiũũkaa na President William Ruto nthĩnĩ wa ndambũka yake. Vaa ayoneka aimũsũngĩa ũla waĩ ngavana wa kaũnti ya Masaku na oyu minista wa ũthũkũmi Alfred Mutua, na ũla ũnoonekie aivũthĩĩsya ũthũkũmi wa ngavana Wavinya. 2017, ala mamũtavasya ũthũku wakwa, weethĩa ona mayĩtia kĩvĩla, naminanĩa namo 2013. 2017, nooka neetia kĩvĩla, nĩmwambĩkie nesa, nũndũ Ngai nĩwĩsĩ nĩ kula isu nĩnavĩtie. Na myaka ĩsu yonthe, mũyaaĩw'a ndisyoka vaa Masakũ kũka ũthũngũta Mũtũa. Mwaĩw'a ndisyoka vaa Masakũ kũka ũthũngũta, nyie nooka ĩvinda ya kyaũ? Ya campaign. Nũkĩte kwĩtya kyaũ? Kĩvĩla. 2022, mwambĩka nesa. Through Ngai, nakwata kĩvĩla kya ngavana. Kĩla ndonya ũkũlya, no ũseo mũndũ akaekwa akathũkũma wĩa ũla Ngai ũmũnengete. Na nĩenda ũtavya ala mesĩla kũũ Masakũ ĩno, maineena makaneena syĩndũ sya sithite, make ũsisye skirt. Ndyasakũiwe na aũme, nasakũwa na aka, nasakũwa syana ii syakwa. Ia. Inyw'ĩ vai kĩla mwonie vala nĩ? Na mwana Wavinya nĩwĩka ata? Yu maimbũthya-ĩ, nũũ ũla meũvũthya? Ti inyw'ĩ meũvũthya? Kavindanĩ kau, atongoi aa nĩmamũkũnĩa maleve mũtetei wa kĩvĩla kya MCA na tikiti wa kyama kya Wiper Mumbuni North, Anton Kisoi Kyalo. Masakũ ninyie chivu. Ũla ũsakũaa nini? Mũsili nũũ? Yu chivu ndeũmũkũlya mũnenge o Kĩsoi. Ndiũmũkũlya mũnenge mwana. Nĩtakwatĩanĩa. Mũnenge mwana wĩva? Ũũ. Na eka nĩmũtavye, nĩneew'ie angĩ maimũvũthya, mayasya mo ti ma ũthi ũtulĩlya andũ ndu, ti ma kyaũ, naĩ ma ũvũngũ, manasyaa Kĩsoi o na ti wa kũũ, nĩ wa Mbooni. Makekĩa tũla twĩndũ twĩtawa tũ TikTok. Ũũ nĩ Mwĩombe. Na nĩ Mwĩombe Katemi Nthoka. Naĩ nĩsĩ kwoo. Na nĩ mwĩw'a kwatangwa. Mwana ũũ tũtiwe ngavana Wavinya ũla ũkwenda kũsama nake nĩ kenda eke Masakũ nesa, kana mwĩasya ata ĩndĩ? Alo, vaa ve andũ ma Mũmbũnĩ. Vaa ve andũ ma Mũmbũnĩ. Na nĩmũtũnengea mwana ũũ kĩvĩla. Nĩmũtũnengea mwana ũũ kĩvĩla. Masindano ala me vaa Mũmbũnĩ nĩ ma mbaĩ. Nĩ ma kyaũ? Na kĩvũthya kya Mũkamba tafadhali kĩikambĩĩe vaa Mũmbũnĩ. Ithyĩ andũ ma kũya Yatta, ngang'ang'ane numĩte kũya Yatta. Teeawa nĩkĩ ũkũũta andũ ma Ngelani? Vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla kamiti ya budget mbungenĩ nĩyatwaĩisye ĩseso ya kwosany'a mawoni kwĩ ene nthĩ ĩũlũ wa wendekethyo wa kĩnandũ kya kĩlovia kya mwaka wa 2026, 2027. Ĩseso ĩla yatongoew'a nĩ Sammy Mũnyithya, MCA wa Kĩvou, nyũmbanĩ ya mbũmbanĩo ya Mwingi Resource Centre, vala ene nthĩ mendekethya silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũthĩnĩkĩa mũno maũndũ ma ũiiti, malelũ, masoko katĩ wa maũndũ angĩ, vala mongela na kwasya kana mainaendeew'a mũno nĩ ũthũkũmi wa kĩnandũ kya mwaka mũthelu wa kĩũthũkũmi wa 2025, 2026, maũndũnĩ ma kwaĩlya malelũ, kũu mayenda mawoni moo kũnewa ũito ĩsesonĩ ya kũvangĩĩa mwaka wa kĩlovia wa 2026, 2027. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Maineena ene nthĩ kuma isio kĩvathũkany'o kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya Katĩ, kavinda ka ĩseso ĩĩ nĩmonany'a kũlea kũanĩwa kwoo nĩ ũndũ silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩnatũmĩie ilovia sya mwaka mũthelu wa kĩũthũkũmi maũndũnĩ ma waki wa malelũ. Ĩsesonĩ ĩĩ ya ũmũnthĩ maendekethya maũndũ ma ũiiti, malelũ, masoko, na maũndũ makonetye amũika kũsiw'a mũno nthĩnĩ wa mũtalatala wa kĩlovia wa mwaka ũkĩte wa kĩũthũkũmi wa 2026, 2027. Ngwenda ũkũlya, katika syĩndũ ila twaneenea, kĩmwe kĩ masivitalĩ maitũ mekĩwe ndawa nesa, na myako ĩla yaũngamie ta fencing na mochari sitũ siminũkĩlw'e, na ĩndĩ mavalavala maitũ namo maseũvw'e, nũndũ yu nĩ ĩvinda ya mbua na maivĩtĩlĩka mena mathĩna. Namo vile vile masisw'e wĩthĩe nĩmekwa nesa. Ve kĩndũ noona kĩvo kya kwĩkĩa street lights nthĩnĩ wa municipality ya Kitui na ila traffic control signals. Na ndĩnĩ ndinoona katika municipality ya Mwingi syĩvo, nĩngũkũlya onayo Mwingi ĩthĩe considered, nũndũ onayo nĩ municipality, wĩthĩe nĩyasiswa. Vile vile, maũndũ ma youth ndinamona vo nesa. Kwoou ũndũ wa youth nũkunĩkĩlwe na kwĩthĩa syĩndũ isu nĩ nzeo. Kwoou kĩla ngũkũlya ma MCA maitũ katika county assembly na executive ĩla ĩtongoew'e nĩ Governor Malombe, syĩndũ isu syamina ũvika mesanĩ yenyu, mũikarete kwa state, syambĩĩe ũthũkũmwa immediately, na mũ make sure kĩla kyaneenwa nĩ mwene nthĩ nĩmwa consider na nĩmwakĩka. Kũkũlya MCAs nĩmathi vaya matũsukumĩe syĩndũ isu syũke kũu kwitũ tũthũkũmwe. Kĩngĩ, kwĩ syĩndũ syakiwe nĩ county government kana silikalĩ ya mĩtiũko, na nĩsyathũkie, syĩlũngawa nĩ mbesa sya mwananchi ila umasya koti. Tũkũlya syĩndũ ila syathũkie syaseũviswe nĩ county government, soko, syoo, boda boda shade, na valavala kũndũ kwavangiwe ka approach kũu masokonĩ, wĩse kwĩthĩa nĩsyaripewa nĩ county government. Ĩseso ĩĩ yatongoew'a nĩ MCA wa wodi ya Kĩvou Sammy Mũnyithya, e mwamba na ma MCA angĩ nyũmbanĩ ya mũvanĩo ya Mwingi Resource Centre, na vala aineena wasya kana amwe katĩ wa mawendekethyo ma mũtalatala ũũ nĩ vamwe na kũlũnga maũndũ ma koti ũtandĩthyanĩ wa syĩndũ ta makaa, katĩ wa maũndũ angĩ, o tondũ ũkũelesya. Twĩ na syĩndũ mbingĩ twaneenea, kwa ngelekany'o, ta ũkui wa makaa, ũla mũndũ ate na license, mũndũ ethĩwa na loli ya makaa vandũ, ũkethĩa ũkũnwa vainĩ ya silingi 200. Asu 200 nĩ kwa kĩla ĩkunia wĩthĩa akuĩte katika loli ĩsu. Isu nĩ syĩndũ imwe syĩ katika reaction sya andũ maitũ, nũndũ ve amwe makũnaa biashara sya mũthemba ũsu. Kwoou syĩndũ twaneenea kuhusu matatũ ũndũ syaĩle ũkua, maloli ala maũkua kũu, koti ĩla maĩle umasya, na kwa ũla ũseo nĩtwayamina nesa. Kwoou twakĩlye ũikwandĩka na nini yitũ report, na tũitable katika mbunge. O wĩ o vo, Sammy Mũnyithya na MCA wa wodi ya Nguni, Jeremiah Mutua, nĩmeekĩĩthya ene nthĩ ma isio ii kana mawoni moo ala maumya kwĩ ũmũnthĩ nĩmeosiwa mũno na kũthĩnĩkĩwa ũndũ vaĩle. Kũhakikisha mwene nthĩ wa Kitui, ĩseso ĩĩ twĩ nayo kuma suo ĩthi nginya Thursday, na kw'onthe kĩla vandũ twendete Kitui twahakikisha kana kĩla kyaneenwa nĩ mwene nthĩ nĩkyaũka katika committee sitting. Na ũndũ committee ĩthĩawa na andũ manini na andũ 11, ũkethĩa twĩthukĩanĩsya nesa, tũkethĩsya mawasya asu, na input ya kĩla mwene nthĩ wa Kitui nĩkũthi kwĩthukĩĩswa. Na mawoni ala manengane nĩmasingatĩwe katika ripoti nĩya. Amwe nĩ maana masĩ manenganae mawoni, makwasya vaa nĩvekwe project fulani, vaa nĩvekwe fulani, lakini mawoni asu motupiliwa mbali. Kũu nĩmakũlya committee, mawoni moo masingatĩwe nĩ County Assembly of Kitui, na mawoni moo mosingatĩwa nĩ serikali ĩla ĩvo. You cannot take public views for granted. They must be taken as paramount foundation of our budgets and for annual development plans in future. Silikalĩ ya kaunti ĩĩ ya Kitui kwĩsĩla kamitii ka mbanjeti yu nĩmaendee na maseso ta aa ma kwosa mawoni kwĩ ene nthĩ ĩũlũ wa mũtalatala wa kĩlovia wa mwaka ũkĩte wa kĩũthũkũmi wa 2026, 2027, isio kĩvathũkany'a kauntinĩ ĩno, maseso ala makwĩthĩwa maithela Wakana wa kyumwa kĩĩ. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa nyũmbanĩ ya mbũmbanĩo ya Mwingĩ Resource Center, wadinĩ ya Kĩvou Mwingĩ ya Katĩ, kaundinĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. President William Ruto nĩwaumya wĩtano kwĩ mawakili ala meũthĩnĩkĩa makoani ma ene nthĩ ala mathamaa nthĩ syoo na kwĩkĩĩthya nĩmamatwaĩĩsya makoani aa kwa ũĩkĩĩku vate kũlikĩlĩĩlwa, aiweta kana mũvĩa wa koti wĩna kĩanda kya kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ umĩte nthĩ ĩngĩ avikwa mbee woo nĩwakwata aki. Mercy Augustus na maũvoo. President William Ruto nĩwaumya wĩtano kwĩ mawakili na ala meũthĩnĩkĩa makoani ma ene nthĩ ala mathamaa kuma nthĩ yoo no kana kũĩkĩĩthya ũyananu na ũkũmbaũ kavindanĩ kala maendee na kũkitana na makoani ma ene nthĩ ala maumĩte nthĩ syoo kumanwa na maũndũ kĩvathũkany'o. We gather at a defining moment in human history. The world faces a displacement crisis of unprecedented levels. More than 120 million people have been forced from their homes by conflict, persecution, economic hardship, and environmental disasters. These numbers are not mere statistics. They are a reminder of the urgency and significance of this year's theme, and that is protecting the integrity of refugee and migration systems. Ruto nĩwaweta kana maovisaa ma koti mena wĩa wa kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ na ũla umĩte nthĩ yake kũthi nthĩ ila ingĩ na kũvikw'a mbee woo nũkũkwata haki na ndaĩa nthĩnĩ wa koti. The integrity of refugee and migration systems have profound implications for the legitimacy of our laws and the protocols designed to protect vulnerable groups such as refugees and migrants. Refugees and migrants are entitled to rights enjoyed by other people. They are individuals whose lives have been disrupted by circumstances beyond their control. Yet they carry resilience, they carry hope, and a strong desire to rebuild their lives. Ruto aneeneie kĩĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi kavindanĩ kala ũkũvingũa ũmbano wa kyama kĩmwe kya mawokili na kĩla kĩthĩnĩkĩaa ene nthĩ ala maumaa nthĩ yoo kũthi nthĩ ila ingĩ, ũndũ ũla weetie ngwatano ya mawokili na ataalamu ma kĩmĩao kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, no kana kũĩkĩĩthya ũseseei wa kwĩana kũla kwĩ ene nthĩ. Fair procedures build public trust. We made a policy decision as a country to eliminate visa requirements for people coming from our continent, that is in Africa, to facilitate greater movement of people and with it, ideas, knowledge, expertise. And we are seeing a very positive trajectory on allowing people to move much more freely within our regions. In any case, slowly but surely, as they say, the world is becoming a global village. O kavindanĩ kau nake mũsili mũnene wa makoani Martha Koome nĩwaelesya yanya ya koti kũĩkĩĩthya ũseseei kũla kwĩ ene nthĩ asu, na vala mũũngamĩi wa ĩkundi ya United Nations nĩwakathĩĩa nthĩ ya Kenya kwa kwĩkĩa ũmbano ũũ no kana kũete vamwe nthĩ ya Kenya na mawĩthyũlũlũko. The theme speaks to a core concern that our asylum and immigration processes must be fair and well managed. And for us, intended to mean systems that function as intended to protect those genuinely in need and are not undermined by abuse or politicization. It means systems are in place which can be trusted by the public, that refugees and migrants can approach with confidence, and that those systems are resilient and cannot be manipulated. Integrity is not merely a technical or legal concept, it is the bedrock of trust. It is what allows a refugee to believe that her or his claim will be heard fairly. It is what assures host states that their generosity will not be exploited, and it is what enables judges to apply the law with confidence, knowing that the system they serve is just and resilient. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV, nye nĩtawa Mercy Augustus. Nĩ waĩlu ateti kana atongoi kumya ndeto sya kĩvũthya kana numangano kavindanĩ kala matwaĩĩsye ũteti. Mwakasya Mũtongoi TV, atongoi kuma ngalĩko ya silikalĩ na ĩla ĩngĩ ya ũvinzani, onthe maĩkane na siasa sya numangano. Nĩtũkwona mayumana na kwĩtana masyĩtwa ma kĩvũthya, maeke kũtwony'a nĩ kana tũmanenge ndaĩa. Nĩ Kĩoko kuma Masakũ. Mũtongoi TV aiee, kũneena ndeto sya numano kana kĩvũthya nĩ ũkũsĩ mwenu kana mũndũ nũkũsindwa. Nzioka Patrick Kauti, Kathiani sub-county. Twamba ũthi ũthyũmũonĩ mũnini, twĩsyokethya, twĩtha twĩsyokethya na maũvoo makonetye mathaũ ala ũkwĩtha wĩnengelelw'a nĩ Daniel Nzomo. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea yaũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko ndinyithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vau ũngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, mũasa. Ĩĩ. Aya nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa, kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte tũindo tũini, no kĩthwe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Nũka ũkethĩa mũĩmi ena maiũ 10, ena masungwa atano, ena iembe 20, na yu wasisya ũsu tũwĩtaa ũĩmi wa ũkya. Nĩ kenda mbũi wĩsĩthĩa nĩũnenga profit mwingĩ vaita mwingĩ, waĩlĩte kwĩkana nayo ata? Mbũi waĩle ũmĩĩthya ĩ, yu ta kuma ke kaini waĩle ũkaĩthya ĩvinda ya myaka 2. Mbũi ya myaka 2 yaĩle kwĩthĩwa kũnenga vaita mũseo mũno. Kĩla Wakatatũ na ndatĩka 40 sya mawĩoo, twĩthiũũka kĩla kona kũkũetee aĩmi kĩvathũkany'o. Tĩkamasama kanyw'a, tĩkamanya ũĩmi ũmavĩndũĩyĩte maisha ata. Kũĩsaa nesa, nĩ syana nĩkalaa nasyo ite asyai, syana isu isomaa nesa na syĩsaa nesa kwĩsĩla ngũkũnĩ. Tĩkakwata ũtao kuma kwa mũĩmi, tĩkew'a wasya wa mũĩmi. Wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 7 mwei wa 11 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũ kũthengeana na ATM ya Equity stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ 8 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 9 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 20 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Wa katano matukũ 21 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 22 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda stage ya Probox ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Twĩ na kyeva kũmũmanyĩthya kĩkw'ũ kya David Nzomo Musyoka wa Kĩseli. Twĩ na kyeva kũmũmanyĩthya kĩkw'ũ kya David Nzomo Musyoka wa Kĩseli, kĩla kĩneethĩiwe kwĩ matukũ 8 ma mwei ũũ wa 11, mwaka ũũ wa 2025, sivitalĩnĩ mũnene wa Embu Level 5, ĩtina wa kũwaa kwa kavinda kakuvĩ. Anaĩ mwana wa mũtũtia Nzomo Kĩseli na Anne Kĩvinya. Mũtũtia anaĩ na iveti itatũ, na makaathimwa na syana 23, ila nĩ mũtũtia Mbeke, Elizabeth, Syombua, Paul, Nthenya, Mũtindi, Mũtinda, mũtũtia Syonguvĩ, mũtũtia Maũndũ, Philip, Syombua, mũtũtia Kasyũla, Mũtinda, Susan, mũtũtia Kĩseli, mũtũtia Nzomo, Joseph, mũtũtia Pius, mũtũtia Isaac, Honorable Wanza, Anna, Salome na Katile. Eĩ mwana-a-inyia wa mũtũtia Mũtungi Nzomo, mũtũtia Mũli Nzomo, mũtũtia Mũnyao Nzomo, mũtũtia Iketha Nzomo na mũtũtia Mweke Mũnyambũ. Eĩ ango wa Honorable Francis Mũtungi, Honorable Mũtunga Mũtungi, Lonzi, Engineer Raphael, Honorable Zack Mũtungi, Mumbe, Ndinda na angĩ aingĩ. Eĩ na esũkũũe 93, nzũkũlũ 125 na nzũkũũkũ inya. Mũtũtia eĩ mũnyanya wa aingĩ. Kũkeethĩwa na kyathĩ kya mboya nĩ Wakatatũ wa matukũ 19 ma mwei ũũ wa 11, mwaka ũũ wa 2025, kanisanĩ wa Salvation Army nĩ Gategi Mwea. Mĩvango ya kwaĩlya kyathĩ kya mathiko nĩyĩendee mũsyĩ kwake, Gategi Mwea, kauntinĩ ya Embu. Mwĩĩ wa mũtũtia ũkaumw'a nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Embu Level 5, Wakatano ũũ wa matukũ 21 ma mwei ũũ wa 11, mwaka ũũ wa 2025, na ĩtina mathiko no mũthenya o ũsu mũsyĩ kwake, ũtũinĩ wa Gategi, Mwea, kauntinĩ ya Embu. Now we thank God for the 107 years he gave you, and we are grateful for the memories, love and lessons that we shared. Enda na mũuo, tata, nĩtũnakwendete. Nĩnaũthokya ĩngĩ, na tũtambĩte ũsema iwanzanĩ, nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwatongoesye walany'o wa kũtetheesya aĩmi kauntinĩ ya Masakũ na kũnengane syĩki kwa ikundi katĩ wa syĩndũ ingĩ sya kũkĩlya aĩmi na kũmatetheesya kũtwaĩĩsya ũĩmi wa kwĩyũkĩlya kĩũkwati kana agripreneur. Kyathĩ kĩla kyatwaĩwa kĩwanzanĩ kya kĩthĩi kya Kasinga kĩla kĩ Mũmbũnĩ ya ĩũlũ mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ ĩtambya yĩla maovisaa ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ maelesya kana nĩ ũtetheesya vanene kũkĩlya maũndũ ma ũĩmi na kũtetheesya aĩmi kwĩthĩwa na ngetha ya kwĩana. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Na neena vaa kĩthĩinĩ kya kaawa kĩla kĩ Kasinga, Mũmbũnĩ ya ĩũlũ. Ngavana wa kaunti ya Masakũ nĩwaelesya kana kwĩanana na mwolooto wake wa lĩu mesanĩ na mbesa mũvuko, nũkũendeea kũkwata mbau aĩmi na kũmokĩlya kĩũkwati. Na vala kwĩ ũmũnthĩ, aĩmi kuma kona syĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Masakũ matetheka na syĩki sya ũmokĩlya kĩũkwati. Ũũ ndũka ĩvindanĩ yĩla namo amũika mbee wa 100 maminĩte ũkwata masomo ĩũlũ wa maũndũ ma ũĩmi. To stand before you today as we launch Agropreneur Extension Model, a major milestone in our journey towards transforming agriculture and restoring dignity and prosperity of the Machakos households. In our county, agriculture is not just an economic sector. It is our lifeline, contributing to a remarkable 73% of household income. That is why my administration consistently champions Chakula Mezani, Pesa Mfukoni clarion call. When I took office, I made a commitment that Machakos farmers would never again walk alone. Today, I am proud to report strong progress in the revitalizing of our major economic backbone. Ladies and gentlemen, in the last financial year, my government rolled out targeted interventions to boost production and shield farmers from rising challenges. Nĩ ũneeni ũla wakathĩĩwe mũno nĩ amwe ma maovisaa ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, maiweta walany'o ũũ tũkũendeea kũĩkĩĩthya kana kaũntĩ ya Masakũ nĩyeethĩwa na lĩu wa kwĩana na aĩmi nĩmaendeea na kwĩyaka kĩ-ũkwati. Nthĩnĩ ya mbunge ya Masakũ, komitii ya agriculture nthĩnĩ ya mbunge ya Masakũ nĩkunĩkĩlĩte vyũ budget sya wĩa wa agriculture, ũkethĩa vai ũlũsani. Mbesa ila ikomitĩtwe kũkũna program ĩĩ, Your Excellency, we have been very thorough. Twĩthĩĩtwe twĩ very thorough kuma ĩvinda ya kũseũvya budget kũvika ĩvinda ya ũsisya the work plans, including, Your Excellency, o na ĩtwaũthũrĩie meeting ya CDCs maitrainiwa. Personally, nilienda siku mzima na vice chair alienda siku mzima. So we are not oversighting a program that we don't know. We are oversighting a program that we know, na ninawahakikishia wananchi wa Machakos, budget ya hii project ya NAF CDP imetumika vizuri. Paina likolusani. Going to launch 40 motorbikes to the 40 extension officers. Wajameni, hii ni ukweli, si sinema. We are very grateful nũndũ wa inclusion grant ĩla twanengwa nĩ Your Excellency Madam Wavinya Ndeti. We applaud you very much. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩthiinĩ kya Kasinga kaũntĩnĩ ya Masakũ. Barabara kabisa, nĩ saa samba iwanzani nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathonĩ. Vaa mĩtambo na Mũtongoi TV, ĩla nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba Nyambĩta Dini Lenzo Motambĩa na kĩlavu kya Mawele FC na kĩla kya Urban Queens FC kuma sub kaũntĩnĩ ya Mwala nĩ katĩ wa ilavu ila ikwatie mwanya kũthaũka nthĩnĩ wa kĩwangonĩ kya kaũntĩ. Mathaũnĩ ma edisheni ya katatũ ma ikombe kya gavana wa kaũntĩ ya Masakũ Wavinya Ndeti, ala mathaũkiwe kwĩ wikendi kĩwangonĩ kya sub kaũntĩ. Ũũ nĩ ĩtina wa kwĩthwa mathaũ aa mathaũkiwe nthĩnĩ wa kyumwanĩ kya kenda sub kaũntĩnĩ itatũ, ila nĩ sub kaũntĩ ya Mwala, sub kaũntĩ ya Yatta ũndũ ũmwe na sub kaũntĩ ya Masinga. Nĩ mathaũ ma edisheni ya katatũ ma ikombe kĩĩ kya gavana Wavinya Cup, ala mathaũkiwe nthĩnĩ wa sub kaũntĩnĩ itatũ kĩwangonĩ kya sub kaũntĩ. Tũisisya mosũngĩo nthĩnĩ wa sub kaũntĩnĩ ya Mwala, kĩlavu kya Mawele FC nĩkyo kĩsindie ngalĩkonĩ ya aũme, ĩtina wa ũkima kĩlavu kya Ngamba FC 3 kwa 2 nthĩnĩ wa fainali kwĩsĩla mĩkwajũnĩ ya penalty. The winner of sub county Mwala, mapata support ya Wavinya, ndio support yake, pesa, tunajiprepare, tunakujia hiyo milioni. Namshukuru kwa support yake. Timu yenye iko huko juu ipate ndio tunakuja. Nakyo kĩlavu kya Urban Queens FC kĩsinda ngalĩkonĩ ya aka, ĩtina wa ũtamũla kĩlavu kya Mbuka Ladies mbao 3 kwa 2 nthĩnĩ wa mĩkwajũnĩ ya penalty. Today we are the winners of sub-county. We are very happy. It has not been easy, but tumefight our level best, tukakuwa winners. We are very happy. Tunashukuru sana. Aim yetu ni kufika Machakos County, tucheze, tupate hiyo million. Si hatutaki 500, tuna aim milioni 1. Ĩmwe kwa ĩmwe sub kaũndĩnĩ ya Yatta, kĩlavu kya Yatta Leopards nĩkyo kĩsindie ngalĩkonĩ ya aũme ĩtina wa ũvinga kĩlavu kya Kĩkesa FC mbao 1 kwa vathei nthĩnĩ wa fainalĩ, nakyo kĩlavu kya Kathitũnĩ Starlets kĩsindie ngalĩkonĩ ya aka ĩtina wa ũthĩmba kĩlavu kya Dozers Queens mbao 4 kwa vathei. Na mũthya sub kaũndĩnĩ ya Masinga, kĩlavu kya Masinga Homeboyz FC nĩkyo kĩsindie ngalĩkonĩ ya aũme ĩtina wa ũthandũla kĩlavu kya Kasũvĩlo Simba 2 kwa vathei nthĩnĩ wa fainalĩ, nakyo kĩlavu kya Kavũya Starlets kĩsinda ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu ĩtina wa kũthĩmba kĩlavu kya Kathini Starlets mbao 5 kwa vathei nthĩnĩ wa fainalĩ. Na tũisonga na mbere na timu wa Kenya nthĩnĩ wa ĩthaũ ya mũvĩla wa maaũ ngalĩkonĩ ivĩsĩ ila syĩ na ũkũũ wa myaka ĩtheo wa 17 wa Junior Stars kwĩ ũmũnthĩ nĩwaendeea na kũkwata maleno kwondũ wa kwĩthumanĩsya ĩthaũ ya vau mũthyanĩ wa ũnĩ na nthĩ ya Somalia kwondũ wa kũsyĩma mwanya kũthaũka mathaũnĩ ma ĩkombenĩ kya vala vĩtana Africa, mathaũnĩ ma ĩkombe kya AWCON kana AFCON Under 17 mwaka ũkĩte. Kenya ĩkathaũka ĩthaũ yoo ya mbee kĩkundinĩ kĩu kya A na nthĩ ya Somalia kwĩ ũnĩ, mathaũ ala maendee kũya mũsyĩnĩ wa Addis Ababa nthĩ ya Ethiopia. Malengo yetu kwa tournament ni kushinda tournament. We are really working hard to make sure we reach the final, and reaching the final already gives us a slot in the AFCON. So naweza sema saa hii tume prepare enough and we are just waiting for Tuesday. We are ready for Tuesday. The mood in the camp is positive. Every player wants the best for the team. Kila mtu anataka kushinda na wote, the chemistry ishapatikana. The only thing we need is the support of the fans and all will be well. We are certain that we'll win the tournament. Hii tourna ni platform poa kwetu si wachezaji. So wengi hatujaipata hii call up ya national team ama nini. Kwanza tunashukuru God. Alafu tuna hope hii tourna tutajisukuma poa, itusaidie at least to go maybe professional football, Mungu akisema. Lakini sisi tunajipanga poa na coach vile amesema, aim yetu ni kufika finali, tubebe hata hii kitu ikiwezekana.